¿Sabías que por $35.800 te podés llevar este bike BJ30 con una tecnología, confort y autonomía que no lo vas a poder creer? Esta unidad que tenemos a la venta en Multimotors es el SUV del momento. 1000 kilómetros de autonomía, 8 airbags, equipamiento de seguridad avanzado, más conocido como ADAS, cámara de 360 grados, pantallas, techo panorámico y un precio más que competitivo. Tiene un motor híbrido turbo naftero de 1.5 litros combinado con un motor eléctrico que en conjunto llegan a aproximadamente 330 caballos de potencia y un par de 550 Nm, acompañado de una caja automática y tracción 4x2. Sin dudas, los autos chinos vinieron para quedarse y este es a día de hoy una de las mejores opciones del mercado. ¿Y a vos, qué te pareció la BJ30? Los leemos en los comentarios.